hi guys welcome back to the channel still in chapter 7 haloalkane sk025 m and kml and in this video we're going to focus on chemical properties part 2 which is focusing on mechanism of nucleophilic substitution reaction of haloalkane by the end of the video you should be able to explain and illustrate sn1 and sn2 mechanism and compare reactivities of haloalkane towards hydrolysis and alcoholysis. So let's start. Mechanism of nucleophilic substitution ni terbagi kepada dua jenis, unimolecular nucleophilic substitution or also known as SN1 and the other one is bimolecular nucleophilic substitution ataupun dikenali juga sebagai SN2. So untuk unimolecular nucleophilic substitution ataupun SN1, dia ada dua step ya. Yeah? So step pertama formation of carbocation. Dia buat satu-satu ya yeah? and then step kedua nanti baru dia attack carbocation tu. So this is your halo alken. Okay, first kali kita akan remove Cl and this is a very slow step. Okay, and it is called also the red determining step or simply RDS. Okay, by the way, Cl keluar sebab dia more electronegative daripada C. So, bila dia keluar, dia akan jadi Cl minus, meninggalkan karbon di sana menjadi carbocation ion. And by the way, this is tertiary carbocation ion. It is very stable sebenarnya. Alright, next step adalah nucleophilic attack of carbocation. So, nucleophile contoh water, okay? Dia akan attack the carbocation. By the way, water is weak nucleophile, so dia akan attack sekali dan hasilkan. OH2 oh plus di sana And then dia tidak stable lagi Belum selesai lagi Sebab dia weak file, Dia tidak boleh attack sekali Dia kena attack dua kali Baru settle isunya Jadi dia attack lagi sekali Okay Dia tidak akan attack direct Kepada O ya guys Kalau nanti tertambah pula O dengan O Tidak mau Kita menghasilkan OH Jadi kita kena ambil H itu And then The bond in between O dengan H itu Akan pergi ke arah O plus Jadi terhasil lah CH3 3 3CH3 itu semua jadi OH jadi alkohol sudah hilang sudah cas dia So that is the main product of this reaction. Ingat ya, dia berlama SN1 so dia buat satu satu step by step. So dia ada step pertama tu adalah step yang menentukan dia punya rate. Jadi kalau kita mau tulis dengan equation, rate equals to K darab dengan Concentration of haloalkin yang terlibat lah Hanya haloalkin yang terlibat dalam step pertama tu Jadi Ataupun dalam case ini KCH3 dalam bracket 3 And then CCl Based on the structure lah Next adalah bimolecular nucleophilic substitution ataupun SN2. Maksudnya ada dua molekul terlibat dalam dia punya rate determining step. For example, di sini kita ada haloalkan kita. Okay, and then kita ada kita punya nucleophile. Kali ini kita punya nucleophile ada OH minus, which is a strong nucleophile. So, dia akan attack dari belakang. Terus attack. And after that, CL akan pergi. And by the way, kita lukis kita punya haloalkan dalam bentuk 3D. Just to show macam mana dia attack dari belakang ya. Okay. Nuklear file attack daripada belakang. So, kita akan dapat di sini OH belum cukup uh, terbina lagi dia punya bond. And then, pada masa yang sama, CL belum cukup meninggalkan lagi sebenarnya. And then... H dengan dua tadi itu dia akan tertukar tempat guys. Ah, so ini adalah dipanggil sebagai transition state ataupun activated complex. A step to produce transition state ini dipanggil sebagai rate determining step dia yang melibatkan dua compound iaitu nucleophile dan juga haloalkene sekaligus. So the reaction akan completed by the first step yang mana si H3 sana masih maintain. OH sudah dapat bond yang utuh dengan C. And then H dengan H2 sudah terbalik on the other side sudah ya. And of course, Cl- sudah completely left the activated complex. Disebabkan red dia melibatkan dua compound itu nukleofil dan juga haloalken maka red is equal to the concentration of nukleofil darab dengan concentration of Rx haloalken and in this case red sama dengan k darab concentration of OH minus darab dengan concentration of CH3 CH2Cl the haloalkanes. And that is the reason why nama mekanism ini bimolecular nucleophilic substitution SN2. So before we go further, so let us know generally kita ada empat jenis haloalkane. Kita ada methyl, primary, secondary dengan tertiary haloalkane. So semakin ke kanan ni semakin tinggi steric hindrance dia sebab lagi banyak alkyl group melekat dekat karbon yang ada X tu. Okay, semakin ke kiri pula semakin low steric hindrance dia sebab kurang R group melekat. Jadi yang atas tu, okay, semakin ke kanan, dia akan semakin favor SN1 sebab high steric hindrance akan favor SN1. Semakin ke kiri pula dia akan favor SN2 sebab semakin kurang steric hindrance. By the way, macam mana kita mau decide sama ada satu reaction tu SN1 ataupun SN2 dia punya mechanism. So, first factor kita tengok adalah class of haloalkane. So, kita ada methyl primary, secondary dengan tertiary. So, methyl dengan primary akan favor SN2. Sementara tertiary akan favor SN1. Okay, why is that? Because tertiary, dia ada high steric hindrance. So, dia kena buat step by step. Okay, ada banyak halangan. Kalau SN2 pula, dia ada low steric hindrance. So, dia senang untuk attack, senang untuk dia buat sekaligus. Jadi, dia akan buat paling-paling activated complex saja. Okay, tengok balik contoh tadi ya. SN1 kena buat step by step. Okay, kena buang dulu, baru boleh attack. Ha, itu SN1. Kalau SN2 pula, dia boleh sekali harung. Attack dan terus lift. Ha, cuma tengah-tengah tu -tengah kena tunjuk transition state saja lah. And that's why contoh di sini pun kita bagi primary haloalkane. Okay, secondary haloalkane pula macam mana? Okay, dia ada dilema sikit. Kita tengok faktor yang kedua iaitu strength of nucleophile. Kalau nucleophile dia adalah strong nucleophile, dia akan prefer SN2. Attack sekaligus. Tapi kalau dia weak nucleophile, dia akan prefer buat SN1. Step by step. Sekarang timbul pula persoalan. How would you know whether it's a strong nucleophile ataupun weak nucleophile? Okey, cerita dia begini. Kalau strong nucleophile, biasanya dia memang ada cas sudah tersedia di sana. Contoh macam OH- dengan RO- ni datang daripada NaOH dan juga Rona. r o plus, kan? Jadi, ini adalah contoh-contoh strong nucleophile. Selain daripada itu, kita ada CN-. K-plus, CN-. Okay, sian mati sana. And then satu lagi adalah cecona. Okay, dia akan dapat ceco O minus 2. Okay, so these are the strong nucleophile. Yang obviously adalah ion-ion yang melekat dengan metal. Okay. Okay, kita punya contoh nucleophile adalah H2O, ROH dan juga NH3. Yang mana ketiga-tiga ni semuanya cannot dissociate completely daripada H yang melekat dengan dia orang ni. Contoh macam HOH minus tu kan jarang berlaku OH minus daripada H2O. Jadi sebab semua ni attached dengan H. Alright so they're not dissociated completely unstable so they prefer untuk they stay seperti itu sebagai nucleophile which is weak nucleophile sebenarnya sebab dia tidak negative charge yang complete uh, dia cuma ada lone pair saja Now can you decide whether the following reaction will proceed through SN1 or SN2 Alright, first of all kita ada primary haloalkane and then NaO strong nucleophile. So produk seperti ini, Cl diganti dengan OH. So first yang kita tengok cuma factor haloalkane punya kelas dulu. So disebabkan dia primary, obviously dia akan prefer SN2 mechanism. Alright, next kita ada tertiary haloalkane and again strong nucleophile NaO. But then kita tengok kelas dia sahaja, kan. Okay, first of all kita ganti dulu Cl dengan OH Okay, and then side so product kita adalah NaCl. So, disebabkan kelas dia adalah tertiary, dia akan favor SN1. Terlalu banyak halangan di sana, guys. That's why kita buat dia sebagai SN1. Okay, last but not least, kita ada secondary haloalkan. And then, kali ini kita ada water sebagai nucleophile. Weak nucleophile, ya, guys. So, secondary, kita kena tengok dua-dua faktor. Class of haloalkan dan juga nucleophile punya strength. So, ini adalah produk dia. But then, dia akan proceed menggunakan SN1. Now let's try this question Show the mechanism For the reaction Between 2-chloro-2-methylpropane And sodium hydroxide In aqueous solution Sekitar so ada Kita lukis dulu 2-chloro-2-methylpropane And then NaO. -oh, this is the equation Okay under reflux ya guys So we're gonna get alkohol, OH akan tukar dengan Cl, so NaCl di sana set product. So kalau kita tengok betul, kelas haloalkin kita adalah tertiary haloalkin and kita ada OH- minus strong nucleophile, but then disebabkan kelas dia tertiary guys, dia tidak akan pernah buat SN2, dia akan kena buat satu-satu SN1 sebab terlalu banyak halangan di sana. Kita nampak ada tiga karbon di sana, itu adalah high steric hindrance kita panggil, terlalu banyak halangan. So proceed SN1 guys, walaupun strong nucleophile. So SN1 step by step Step 1 adalah kita kena ambil kita punya halo alken Kita kasih keluar tu sial daripada dia punya halo alken tadi This is the slow ataupun rate determining step RDS And then dapatlah carbocation. ion And then juga Cl minus Okay So that's a tertiary carbocation. ion Very stable That's why dia boleh buat satu-satu And then after that Baru masuk step kedua Carbocation ion Attack by nucleophile Which is OH- nucleophile. Disebabkan dia strong, dia akan cuma attack sekali saja terus dapat produknya. This is first step. Okay, dia bukan weak nucleophile. Weak nucleophile tadi contoh, dia kena attack dua kali baru settle. Ini strong nucleophile, attack sekali cukup. Terus dapat final product. Okay, quick comparison between SN1 SN2, unimolecular versus bimolecular nucleophilic substitution. First order reaction sebab rate sama dengan K concentration of Rx, halo alkane. Second order untuk SN2 sebab rate sama dengan K equal to concentration nuclear file dengan concentration Rx and then SN1 adalah two step mechanism SN2 adalah one step mechanism SN1 carbocation ion as intermediate SN2 activated complex at transition state ok SN1 preferred by weak nucleophile SN2 preferred by strong nucleophile and dari segi reactivity untuk SN1 paling senang adalah tertiary like, sebab dia preferred high steric hindrance ya yeah? and then SN2 pula preferred by methyl sebab so dia low steric hindrance Test yourself with this question. Show the mechanism for the reaction between 2 bromopropane and aqueous potassium hydroxide under reflux. And these are the answers. And make sure look is on dalam bentuk 3D. Then, final product tu, dia punya position so that daripada yang asal tadi. If you enjoyed the video, don't forget to like, comment, and share to your friends. Thank you.